Hello, my great and wonderful people. We welcome you all once again to our today's episode of this program. Na we, the Nation Voice, the voice wey dey reveal the secret things wey be say the government and the politicians dem dey cover. And today we get this news for our table wey talk say European Union say dem don donate 50 million euro, wey be say if you convert am to naira, e come be 21 billion naira to Nigeria to fight coronavirus. And this one na the news wey be say e reach our table April 14th, 2020. And before we go properly to the details of this news, in case today na the first time wey be say you dey hear about us for this channel like this, we say you are highly welcome. Abeg, do us a favor now. You see that subscribe button, press am. And the small bell wey dey near am, press am as well, so that anytime we take upload new video again, you no go dey suffer to look for am. E go only come to you like a message. And our prayer always be say, wey be say dey support us for this channel, na the same way God go dey send people wey go dey support you for everything wey you go, wey you put your hands to do. In Jesus' mighty name. Amen. All right, my people, make we go straight to the details of this news. And as we put our hand dey for inside this matter, dem come make us understand say the European Union say dem don donate 50 million euro, wey e be say e dey equivalent to 21 billion naira, to Nigeria to fight against coronavirus pandemic for inside the country. And again, dem come make us understand say the donation, say dem announce am when President Muhammadu Buhari receive audience EU delegation for the State House, Abuja, today, wey e be the Tuesday, April 14. And again, dem come still make us understand say Nigeria welcome the European Union's contribution for the sum of 21 billion naira, wey e be say e still dey equivalent to 50 million euro, say to support our effort to control the spread of the COVID-19 pandemic. And again, dem come talk say the EU say e dey channel the donation through the United Nations COVID-19 Basket Fund for Nigeria. The presidency Twitter handle, na im dem for write this very one. All right, my great and wonderful people. Na the good news wey e be say we receive from the European Union, na im be this one, wey e be say dem take donate 50 million euro to our country, Nigeria, to make sure say dem take fight against coronavirus. And first of all, we go first of all say a big thank you to EU wey e be say dem take remember us. And another thing wey we be say we wan try to talk about this matter no pass be say na the something wey e be say our leaders dey wait for ever since, na im be this one. I believe say na the reason why e be say dem dey spread every propaganda to make sure say dem receive all this money. Because if you really look this matter very well, you go see am say e don tey wey these people dey wait for this money. Yes, dem don find every way to get money to borrow, dem no see. So dem come dey spread every propaganda wey e be say dem go fit spread, to the extent this one 25 for this side, 15 for this side, this one for this side. My people, sorry to the way wey e be say I take dey talk, because honestly, this money, say dem don donate am now, 21 billion naira. This one no be small money. Plus the one wey e be say yes, we don first get for Nigeria. At least if dem give 100, let us say 100,000 naira to each person for Nigeria now, for this very present, 100,000 naira for a month to each person. As in, even too small. E even too small. Say 100,000 naira to each person for a month, because of this coronavirus. Tell me whether everybody for Nigeria no go dey calm. Dem no go maintain, sit down for house, enjoy their life. Na so na here we still take hear this matter now. This one no be audio money now. This one na reality. Check everywhere, you go see am say this one na reality. At the end, we go see am say we no go know how this money take waka. The one wey e be say individual for this side the nation don already donate now, we no see am. We no know how e take waka. Make we no ask too much question. Na dem take go set fire for financial secretary office the other day. Dey tell us say this one do, this one do. Eh? This one don still come now. 21 billion naira no be small money. No be small money. Upon all this one now, at the end, we go come dey see say Nigeria still remain the place wey e be say we still dey. We still dey suffer. Eh? People still dey battle how they want to eat for a day. My dear people, make we reason this matter very well. Eh? This one, they supposed to lay a proper plan now to the channel wey e be say this money, e will fit take reach all Nigerians. Everybody will dey happy at least once. At least once. Eh? This morning we publish a news. See the way wey e be say yes, over 5 years now, they don dey give some Nigerians, they call am the poorest of the poorest, 5,000 every month. And because of this coronavirus issue now, they say okay, they pay them 4 months at once, which is 20,000 naira. Na part of the country be that one. I still see some comment for under our comment section here say na propaganda na im be that word. Upon all the video wey e be say you see, the interview of the people wey e be say this one no be write up. You know the problem wey we get concerning our Nigeria be say una no dey, as in, no be all of us, sorry. Majority of us no dey do research. And even if you see somebody wey still go far to go do this research, still give you the fact, we will still dey head bend. So okay, I come understand now. This one, as in, something enter my mind now. Say this person wey dey write all this comment na part of the people wey be say that they benefit for this very government. Yes, this person na part of the people wey be say e dey receive this money and e no want every other Nigerians make they benefit from inside. Wetin come be your gain for inside? Eh? If you receive, another person receive, you no dey short. Eh? Wetin come be your problem now? Say okay, you dey receive, you no want make other of your brother make they smile. Eh? This one no be evil mind. The one wey you go fit receive, na you go fit receive. Eh? Out of, okay, let's just say out of 21 billion naira now, for instance, at the end, they come give you 10,000 naira. They no give your brother. Wetin be your, na the one wey e go reach your hand, na e go reach your hand. Instead, you no go use your energy take fight for the rest of your brother, say make they still benefit the way wey you take dey benefit. Eh? If your brother benefit for inside, e stop your own. E no stop your own. So why you go know the truth, you go dey fight against am? Why you go see the truth, koro koro, you go dey fight against am? Eh? You see the reason why e be say we no go fit waka together. E no get how we wan take arrange am, maintain am, say make this name one Nigeria, this by force marriage, make e continue. E no go fit. Because this coronavirus, eh, e don come expose so many things. E don come expose so many things. Come remove cloth for nakedness. For so many things wey e be say, yes, we no even think say all these things dey exist. E don bring light to so many darkness. Yes. See the money now wey e be say dey enter the country. Eh? That fire don burn for the financial secretary office that day before we come dey know say na 30 billion naira na dem don contribute, because a lot of people don already bring am come outside say dem don, I believe say dem say na fake news, say 700 million, say na e burn for inside the house. Before dem kuku quick quick come run come outside come make another announcement say na lie o, say no money burn, no money lost. Say the money wey e be say dem don gather so far, say na 30 billion naira. Where the money? Eh? Over 2 weeks, 4 weeks now, getting to a month now, 2 weeks don pass wey e be say the federal government don first take announce lockdown, total lockdown for so many states. Eh? Another 2 weeks wey e be say e don announce yesterday for that edited video. Eh? How many Nigerians don benefit for this matter? We receive so many videos wey e be say a lot of people don dey do riot for Lagos now. Youth don dey do riot. They don dey do riot because nothing dey reach their hand. Eh? The one wey you say, okay, you still dey send something across to, you see say small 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 bag of rice wey e be say e no go, as in a family no fit, e no go reach them 2 days, two times make dem cook. Na e be COVID-19 donation wey e be say e dey give them. How they want to use that one survive for months? Eh? My dear people, as in all this matter, I no know how we wan take talk over this matter. Make e no come be say yes, e dey take another dimension, because our own, we no dey here to give anybody falsehood. Our own na to make sure say every Nigerian benefit for this very nation, because the nation, God so much bless us to the extent say we suppose to, as in, we suppose to dey live well. Even before now, say nothing dey work. This moment reach for the federal government to stand up, sit tight, to make sure say, ah, for once, the citizen dey smile. Yes. That is why the reason yesterday wey e be say we publish a news wey e be say e concern Bill Gates wife, Melinda, wey everybody, as in everybody dey criticize say why you go talk like that. Really, no be say we dey talk dey support this woman. We no support her. We know say yes, na bad word she offer. But we dey talk this word say our federal government suppose to take this one as a stand, as a challenge to say, ah, people don dey condemn us too much. Make we tell them say yes, at least we be human being. We dey capable. We no dey dumb. Yes, na challenge to our government. Na challenge to our leader. Say everybody now don dey see us as a point of mockery. As in anybody wey wan throway dirty, e throway am go Africa. Anybody wey wan laugh, e use Africa name laugh. Anybody wey wan make joke, e use our leadership make joke. This one supposed to be a challenge to us. Eh? For everything wey e dey happen now, e supposed to be something wey e boost our morale, boost our leader morale, to make sure say yes, they stand up to their responsibility. We no dey to say, okay, the word wey be say that woman offer, e dey good, but e supposed to be a challenge. E supposed to be a point of challenge to our leaders to stand up. Eh? You see, a good father, one thing wey I understand be say a good father, when e see his children every morning, they sleep, they wake up, they sleep, they wake up. E no hurry them say make dem make sure say they stand up to hustle. No be good father. No be good father. The father, when e see say even though the children get enough to eat, they will still make sure say, ah, they know wetin be their responsibility. Na that one be good father. Anything wey e be say all other leader for all over the world dey talk about Africa, I no see them as bad word. As I see them as something wey e be say supposed to give us challenge. To tell them say we no be the people wey they describe us to be. Yes, we no be like that. Even though they dey see us say, they dey see us for the point of failure, make we disappoint them by the way wey e be say we go take come out. Then it will become shame to them. It will become a big shame to them. Our own leaders no be like that. The more that they talk, the more that they see evidence for their hand. Tell me why they no go continue to dey criticize us, to dey use us, to dey make joke. All right, my people, I believe say everything wey we dey talk, na who go hear, na him go hear. And I will leave una now, make una still share una opinion with us for the comment section. And I beg, make una still help us share this message. Make all Nigerians still know wetin don enter the country. Whether we see am for hand, we no see am for hand o, but we know say yes, this thing, e don come. So make we still know how dem wan still waka with this one. As you do so, God Almighty will bless you all in Jesus' mighty name. Amen. And I will see you again when I see you. Remember, we love you all. Bye-bye.